Karbi Anglong News Channel ke lang arado ana phanta nilihin pen adap ke mi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Silonian Northeastern Range ing namrai komasai khetum kanghua thengpi agari pen kinepon. Silonian Northeastern Range ACF pronapteron lapen staff atum homeguard atum pen joy pen birta longsi kedam tanga jo thengpi kar thang tang agari phang cherop kabindon ana thupen kewang bom unahut ing namrai kom asai khetum keton kelang ke parsik pik penajok ador kedo athengpi amukha nepdun longlo Labang swagari kaching nang check lake koilamati krong thom an wangsi men forest atum do pupena jok garia bang angko inglong ana thu charlu kraklo bonta lapu forest atuma bangta kiri katar li parsik piga jok agaria phan habit mate ram so josi thekdam thulong luputa ing namrai komasai khetumpen nang than pachini dun bonta driver abang kadri Bonta apithu ribom pen driver aphana bangke long pon thu si agari pen methang forest asai hemalong an nang policy methang forest department atum arona tengpen gari lapen thengpita si sponded lopusi nang pachini dun Bonta lapu kanghua thengpi karthang vek agari bangke number plate away lapen athengpi ke ponchi lapu golakhara na thusi ke ponchi aphan kabor ipusi nang pachini dun Non malom nilip ahawar sitame aprang thengprang killer sengsang lapuan alon kedo nang pawe bom tanglo. Lasi lapusona porhu jongsi ing namrai komsai khetum keton kelang parsik dunde pulote monon phike sampri dangji. Silonian Northeastern Range Office sitame dolo potsi thengprang jongsi dangver koilo pulotangte mo aphi owe kimi kithemi kithur miedum kachethande jiaphan angring thetan. Athe pi potma pulo tangte thengpi ke pon kang huatum akele lit ong chetlo puta ke ong dung atum hawar arala tumpen chethan sai anpin Chukio lapen R1 Teron report Karbi Anglong News Channel Nilitum Ladakh Northeastern Range Silonizan staff tum lana din btani tum information ihi hinitum ta spy gb lo information long lo lahai kam patlang no mane thengpi kang hutum joy pen claim bomb par julong si nilitum ta duty bang pasik dun muchotlo lapen ke paning si tarik ko re ke thoma jo ta nilitum sanak thaksi duty da mahut si koilamati jit tinialian ke le hot anmang ke nitum isia gari ar kiar julong lo gari ar kiar julong pen masi nilitum ta pu koilamati ar lunar ludun masi amar hola tum ta nilitum bhan command informer khobor chipi do kokbon amala tumta gari bange nitung kele dok bangka alang tungi patu dam sanse nitung gomnong lo amasini tuma jo phirlo tamin tum tors pen ihi ri masi ha atoka patu dam gari bang long lo theklong lo tame nitum forest atum bohotum to na chini mega jok driver punon do antum ta bang sop kat lap lo gari ong bangkok amasini tum ajo si au driver nitum ka chiri si gari bang ke ajo masini tum wanik derlo Thank people na gari pen adi. Thank people na gari pen itu manik delo. Thank pibang ni tum kelong ladak ke do 35 piece do. People thank pine. Ni tum ke chinian ke khokona thank piece ide. Lage B1 species lo. Lapen ke market value ke 30-35,000 bag do exi. Tena tumla honde meme ke la bangso thank pigo nasi poni pula. Ni tum ke honde ke lahai gari pen ke dam ke ni tum ke chini mane angkrak pen kar julong ta golaghat na si dam busini tum julong la si hamba so gari ta golaghat na si ke dam ji angring si do ni tum ke matha tengke Tena tumla bangso thank pigo jong huwek ala penang garia ahem pu tum hanana tum nonda chini nilang. Nonanta ahem pu tum chilang driver phanta nonta ni tum tari bomla koma gari bek mani tum nonta klardak pel mundi tang cheklang office tang cheklang La gari arlo kagos ave. Ave gari ta kagos tabe pen gari number matabe gari number tabe kagos ajat tabe lo Tena la bangso nana tuma office long one that pen la bangso gari pen thank pieces long pe melo ma. ani tum siselo la pen lahai report bang ni tum defu saranta pali thailo lasi baki bang ke angsong authority tum ko pisong kangsai nila bang ke angsong tum si chini ko Ape nona tum sis that pen kopene
penayok la bangso gari nang si enje pan penibor is tamena tum kiludun da panang tum klem Nili tumahin pen bang ke kineptang lu pote lu le det nang pu bang sini tum ke mathalo staff tum da kadu beta aju phir le meg jalong le nu jalong le kang sam pen ajat pen ki kostu kisung teng pute kineptang gari bang ke lu le det nang pu nili tumahin man ke authority tuman ta chuning ridun thulo aso ne belang tum bang on bang doji ni tum bang ke bang khrini bag dui home guard bang hini ne do mastarol tum apeno na kimia casual workers tum do pani tum la regular staff bang hin bang tham do laso theng pi konar pen si wan on kewan vek bang chini ke delo thema khalapu bang ke kalamati hu puro arlo na pensi wan pot thema kewan vek amuni tum tani tum nong dem si la bang ke chini delo driver tum same non puna na chi humri driver tum ta non ta avela Da ko na lang we hu ma. ban ta ni tum non ta dak ke che wang bang thek lo lang je application ai chi pc gari ke long pan ni tum tha ta avela thala Dogmoka Higher Secondary Auditorium Hall along Arni Siwerapan join Karbi Student Fresher Social Meet Kapaman po. Dogmoka Thongnokbe College Lapen Dogmoka Higher Secondary School Chelang Rapet Pen Arni Siwet Apartment 21st Karbi Student Fresher Social Meet Kachepachini Seroy Ajay Meg Dengpo. Karbi Akaita Toklangjong si paprang dunangji thek dunangji pulote lokacharli helo akinang sotnai. Lasi lokacharli ta bor inangji. Lokacharli helo itum Karbia khai amoy arbunglo. Matijong ni payesi ningkan surihinira inkora kitom Dogmoka Thongnokbe College Lapen Dogmoka Higher Secondary School Chingrum Petpen Paterpi Ponsi organized Karbi Student Coordination Committee KSCC Sengponlo. Tepi ke enpon lake Unity is the greatest achievement pusi Sengponlo. Lapen Dogmoka Higher Secondary School Auditorium Hall alongsi Jaimek Dengponlo. Labang so amailong kachari ponchi apan Jackson Pangcho Pansi Jaimek Pachari Ponlo. Lapen Kongjun Bang Siwateron KSCC labang so kachingrum amay kang ni ponalong lamte kachitan ponke ilitum Karbi Student Coordination Committee penke KSA doan chingrum theklo pulote ning ing samdun pigji. Lapen eprangke wangjike lapusonsi Unity do thekpo. Lapen Unity dolote lasonsi greatest achievement vekpo pusi ning theda. Lapen pini lokacharli kachingrum amayalong Thongnokbe College Vice Principal Babuteron Ahin pen jumesen alamthe than ponsi Karbi riso ejang atumapan ning kaparung ning kapathe alam than tekang. Lokacharli ariso ejang atum lo than bang apan man pinangji. Lapen man kachipi seroisi isi achievement lopusi abang Putin aod adur kachilar pen akenang sot pusi pini bang pharop phoso se kachetong lokacharli ariso ejang kachingrum amayalong lam thantikang. Lapen bang so kachingrum amay mesen pensi pijut ponlo. Hawar ki hat pen ren sing killing report Karbi Anglong News Channel. Dogmoka Karbi Student Freshers meet on ini ngarong pinglo at heda pingi get long kado heda kachetong dulu lapenan sarnani samlo nande hindi lo ajik program ali to mungkin si kami long da smart chain chang de franset sat anto dangete teron tika chailo na jibo kiso hai la sinin owe ki dong han da sinet ni de tangkang tung bangke la non napar jibon pore itu mamuni kita ala Kacharli ko hudo bang apor panahok hede ni Kacharli pun de logo Kacharli chata kaya pan Lason tak taksi ilitung long nang cetong do nalun 10 $10 deh. Nalitung sampai dam tadi. Lapen nang litung kumane jong si. Kacharli polong ladak ini just degree apan cho certificate apan chat kali dong. Kacharli bulu tang tedak knowledge ko bang long ni knowledge ko bang gain ni lai lo. Lakhakre Troxy Bokajan LAC along MSc level Khel Maharan team Dua Bargri pen Pathuki Undun Atumapan Daihor Langklang Wong Sport Association DLSA atim pen Patupi Ponsi Nong A Kepajer Lapen Karcho Ajay Me Kedengpo. Kedam Tang Paikuni Chiklo Nipai Cricket Home Krepli Arni
Panini Aparman Daitor Mini Stadium Filalong MAC level Khel Maharan Pathu Paduponlo. Labangso Khel Maharan Pathupon lake football, kabaddi, kho, volleyball, 100 meter race, 400 meter race lahai huisi Pathuponlo. Lapen ladaki unpon a team puthot lakhakre troxy bokajan LAC long Khel Maharan Pathudun thulo. Lapen nong esita me chepalong dun ring tilo. Lasonsi pini mati jongni phaisi ningkan surihini ra inkora gethom arni lakha inkora tro duabarguri MSC constituency angkang daitor Moniram langni auditorium holalong Khel Maharan ki undun team atumaphan nong e kapajerpon mate karchupon ajaimek dengpon Amoron terangpen chipahempupon amayalong kachitongdun lake lectural Harlongbi Wilongbi College Robinson Rongpi Rongbongkhat Kes A Head Branch Rahul Teron DLSA Senior Team Mate DLSA Coach Rahul Langne Badminton Coach Penchenglok Football Senior Team Atum Chetongdun Pen Jasimet Petke Labangso Ajaimek DLSA Team Atum Pensi Chipari Dengponlo Lapenke Lakha Kret Troxy Bokajan along Pathudun Lake Under 19 Football Kho Kabaddi 100 meter race 400 meter race Athletic event Hei Huisi Pathudun Pen Nong E Chipalongdun Lake Under 19 Football Championship Trophy Kho Girls Runner Up Trophy Kabaddi Runners Up Trophy 400 meter race Trophy Race Runners Up Trophy Hei Huisi Chipalongdun Lo Lapen nong ekipajerpon lake lectural Harlongbi Wilongbi College Daitor Langklangwong Sport Association Secretary President Atumpensi P Pajerpon Lapen ke ladak duabarguri constituency along Jesimet Petke so arlo tum kapathuan nathu jumpik anlang la sinili tumke open for all lo kai kia hura porsitame wangnang poputa amoron terangpen ninjepon la si kapathuan nathu un anpen kabor ipon pikji aphan Nanglitum bor iponikta athema nanglitum future aphanta mesenji jongsi nanglitum kapathua nathu kangtui angdeng anchepali dun un pulote joy kepen sakuri kelongchi avar saita do pusi DLSA president Amoron Terangpen team dua bargri atumaphan thanpo Lapenke jongsi arniwangle practice bomb pulote raki kecho ahormu pensitami chepahilo longpo lata isi mesen angtheklo puta Amoron Terangpen ningje pontu Lapenke local MSc mate education EM Richard Tok bi aphan sitami churu nangchi labangso MSc level Khel Maharana long dorde phuphi an ason an sitami nangchirap nangchi toduna potputa team DLSA atumpen kachuru pachurpo Dua Bargripen Edverson Crow report Karbiang Long News Channel Long an first time akiro pilo kerang ke bitung asi pini nitum Pachini bolam thege ka prekali lai khenlo ke dam tang ports tame na dak nitum duarbali consistency ang kang long phaikuni cricket thom pen Khel Maharan pajai mek pangcheng ponsi patumi ana bangke 17 number bokajan LAC ang dengan ka patu tame pajut pontang lo la song bong along nitum duarbagri ang kang pi along pen tame kirem ki hai lapson dolo tame nitum la pachini pon nitum under 19 mate arta cricket cap Pinso apaya tu football apa tu bang kali tu la so 17 number bukan LAC yang kang bang champions Cipalong pon iglo tapi first time above 19 arta ni kan presir kepen akiong football so pinso team tu bang ke dun ke high sini tu runners up si Cipalong dun lo tapi first time la dak so alo tum stame bharo ini 200 meters lapen 400 meter race ki cut cepai tu na bang pida dolo amen la ke jasmita hansepi lapen first time kho ka patu runners up ta litum na dak dwar bagri pen long pon iglo lapen Kabaddi ke pathus tame litum adak duar bagri ang kang pi pen runners up long dun iglo tapi first tame volleyball hai tame ongdung ka pathu tame litum adak chepati dun iglong lo asi litum ka pachini gang tu ke lai khelo ka pathu a hormu la bangke games sport la so hormu bangke arta la pen litum ke thek ang deng ave lasi madus tame open for all la son silitum non gibra la por ans tame dira si hin tame wai dak pen pachini la lo nan tum no si sport not paprang un thegi phan ning hang lik pun wang ignon ni tum kai ke samena tum si kiri lo sinon ni bala por an pen ba ke sport mat same misen bele tum atokano jingthur ponei pun a message ni tum atokano phan ping tu people ma sport long same non ba ke scope do li tum misen ang deng chpale tum thelo lipo dele tum misen over cycle long in option do asi ki bala por an ba ke li tum la bang so sport not
patu ke paci hung pon thege pan samel tum phapon lo first time choro part pik lo idam tang thakuri tadi create thom bela bangso khel maharona jai mek dwarbauri constituency lo patu pon lo on system litum ching hon part pik dwarbauri local mc first time education em in charge ha richard to belang linar ja bun pen tuman ongdung ang deng an samelang sai nam pacu lo idam tang adak lc ke patu dam ang deng an samelang li nang pinang anak kacirap kacitu pini tumlong nang cara pun thek pot akiro pipar pik lo an first time ni tumlong do team adak football lo coachers khokho lo coachers kabaddi lo coachers lapen kapre kapatu hai hui ang deng along jalin bang pu mate kithana bang pu phi tum samina ngachi tu do alang tum han kadok ven sami akiro pc pini litum labang so kapatu along nong e kilong do la so nong e litum pini bange kipi paji rajai mek lang tum han pha pen sin litum chan chimum lin lo an first sami labang so long kapatu hin nan sami ko sonsi ka prang po ni ma lapen sport pute ko pure mum ma lapen litum kai nuang deng pen sport na dribble te ko sonsi litum kithir the kido the ma lahai kaddo yalam alun chan si sport pen pini litum chitong len igi Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me